kalau ke Bangka lebih suka naik ferry adalah karena akan melewati melipir Taman Nasional Sembilang, dan target yang ingin saya jumpai adalah burung migran dari Siberia. Sekarang bulan Desember, memang sedang puncaknya musim migrasi burung migran dari Siberia yang biasanya akan transit di Taman Nasional Sembilang, dan alhamdulillah kita barusan masuk ke muara ya, melipir Taman Nasional Sembilang di belakang saya, dan di belakang kami ini burung-burung migran mengikuti cari makan ikan yang mampu karena propeller.